96 году после войны дуьххьара хан хуьлу, иштта жимма паргӀат вай цӀа даьхкина, дӀасабаха баханарш, цӀа дирзинчул тӀаьхьа нисделира иза. ТӀаккха цу хенахь кхин башха болх некъ а бацара, иштта цхьацца бахьанашца хене довлара. Юха иштта Ӏедал болх нах дӀахӀитта буьйлабелча, иштта цунна предложить дира, Аргунера отделе иштта болх вогӀу аьлла, вогӀу, иштта кехат хӀума дӀа а делла, тӀаккха пока цуьнан стажировка яра, и бутт дӀабаьлла, первая зарплата, первый месяц как бы официально балхахь волуш нислора кхин, 20-го иштта зарплаты ладоьгӀуш долуш, иштта 18-го суьйранна и сурт нисделира. ТӀаккха звание цунна веллачул тӀаьхьа хьаеанера, звание хьаязъяра. При исполнении валар нисделла цунна. Цул хьалхара цу буьйсанна оцу отделера кхаанхьа гӀоьртина хилла уьш. Ламаз, марха, хӀинца вай таханлера кегийчу наха цхьа айина, цхьа иштта ду, цу хенахь хӀинца ас ойла йоккху, оццул хӀинца санна вайна и дуьйцуш, массо а хӀума цхьа хьехамаш болуш, тӀевахана хатта меттиг болуш, цхьа иштта маршо йолуш, муха эр ду, цхьа распространённый дацара-кх вай цхьа иштта молланашкахула бен. ХӀинца суна, со яхча, суна чохь гина сурт, ламаз дарал сов, цӀеллиг цӀе ламаз карахь доцуш, ког боккхина къонах вацара. Шен нана, и сан дика кӀант хир вуй те аьлла, массара бага а вахана вара, хӀинца Висханов Данилбек аьлча, оцу Аргунехь Ӏаш бехаш болчу нахана дагавогӀур ву, вевзаш хир ву. Цига массо а кегийчу нахана шайга далуг накъосталла деш, оьрсашца дерг хала ма хилара дуьххьара, вай таг юкъахь волуш санна ма дацара. Цхьа чӀогӀа ирча хетара кхин хьал, гӀазкхий массо а хӀума церан оьрсийн карадахча цхьа иштта. Оцу хьакъан тӀехь ламаз, марха, цо деш долу ламазаш суна хӀинц-хӀинца бен вай оцу ламазаш дойуш хилий ца хии. Иштта марха кхабазий, ламаз дазий, цхьа адамца вохал таг вацара. Цхьа хӀинца оццул чӀогӀа иман долуш, хӀокху Ӏедало лелош дерг нийса а ца хеташ, оцу чӀогӀа бусулба динехь, оцу дин тӀехь дӀабаха а гӀерташ, и динца къуьйсуш ду шаьш, и бохуш хилча, единственное, цхьа хаттар дара сан оцу нах, церан кхин таг висина ца хаьа суна, цхьана цхьа точка, цхьа цепочка, цхьа хиг хир ду иза. Бусулба нах хилча, оцу стеган са эца йиш юй оцу нехан? И хаттар доккху сан. Дарж къовсур ду, некъ къовсур бу, къийсамаш даим хилла бу. Но тахана цаьрчул чӀогӀа ламаз, марха а деш, Делах кхоьруш, нахаца юкъаметтиг ларъеш лелаш волу таг тоьхна цуьнан са эца бакъо церан, оццул Дала базбина нах хилла те уьш аьлла. И цхьа хаттар ду сан оцу нахе. Оцу нах цара дуьйцург идеале хеташ, и бакъ хеташ, иза бен нийса а ца хеташ, вайга беш болу хьехамаш и нийса а ца хеташ болчу нахе и цхьа хаттар дара сан. Кхин Дала тӀера хӀусамда дӀаваьллера аьлла, дахарехь цхьалха а ца дити. Дела шен къинхетам бойла оцу Ахьмад-Хьаьжех. Сан цӀийндас шен биллина болу корта оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь биллина дӀаделла дахар ду-кх цуьнниг. И иштта хилар бахьана долуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, церан керта а кхечира иштта ирча сурт, уьш а кхета хир бу, цундела цара со саннарш, сан доьзал саннарш цхьалха а ца бити. Нехан кеца сагӀа деха эхь а ца дезий. Рицкъ ала делли шен-шен хенахь. ТӀаккха хӀусам елли, йоӀ юххера йолаелча, Деша а яха, дешар тӀехь аьтто бе. ТӀаккха привилегиш олу-кх вай хӀинца иштта, при исполнении велл сотрудники бер ду олий, и лерам а бе. АллахӀ Таала реза хуьлийла царна, тахана а со йоӀ магистратура чекхйоккхуш ю, иштта оцу хьесапехь университет чекхъяьккхича, юха кхин дӀаяха цунна лаьара аьлча, оцу отделехь болчу наха иштта цига хаам бина университетехь, иштта магистратура йоккхуш ю. Иштта дахар дӀадоьдуш ду-кх. Бух виснарг ца лелчий ца волу, ца ваьхчий ца волу. ХӀара машар оцу деношкахь дуьйна дӀа, оцу Кадыровн семьях кара а эцна, хьадохьуш ду иза. ТӀаккха цхьаъ хьалхаваьлла ца хилчи, тӀаьхьахӀиттинчарна лело некъ а ма ца хуьлу, и цхьамма хьалаьцна болу некъ, хӀинца вайна гуш ду-кх, маршо хилча, ткъа паргӀато хилча, сискал яа шорта сискал хилча, и хьайн сискал яа хьуна аьтто хилча, жима балахь, боккха балахь, но хене валло-кх хьо. ТӀаккха иштта зама дӀайоьду. Дуьненан хӀумаш ду-кх хӀара, шу дийр ду. Машаре кхочуш хӀума дац. Оцу хене, хӀара ханне ахь дуьхь-дуьхьал хьо хӀотто хьаьжча, оцу хене ойла а ца лаьа хьуна, бакъдерг дийцича, коьрте мел долу хьуна цунах ницкъ хилар доцург хӀума а ца хуьлу. Диц ца ло, но ойланаш ян а ца лаьа, бакъдерг дийцича. ХӀинцалера хьал гӀоле хета, хӀокху некъе и догӀур дацара, и цхьамма юьхье а ваьлла, и некъ дӀахьуш ца хилла аьлла хета, массо а шена-шена дӀасахӀоьттича харц бакъ доцуш цхьа а агӀо ма хуьлу, тахана лелочун дина лело йиш ю, шен дахар нахана пайде долуш дӀадаьхьначхьана. ТӀаккха иштта АллахӀ реза хуьлда вай куьйгалла болчу нахана, дуьххьара дӀа Рамзане цӀе ца яьккхича ца долу, хӀунда аьлча и вай куьйгалхо ву. Дала ша лелочух диканца бекхам цунна а бойла, цуьнан цӀенна а бойла. ТӀаккха со тахана хӀара Ӏедал бахьанехь цхьалха ца йиси, массо а оьшучу хӀуманна тӀехь накъосталла ду-кх тахана, хьо хӀокху неӀаре вахча, и неӀ йоьлла хьуна, и неӀаре вахча, и неӀ йоьлла хьуна, дӀа ца тетте. ТӀаккха иштта тхайн дахарехь дӀанисдала, дӀадаха, маршонах доккха дина а ца долуш, дӀагӀерташ ду, дуьненан хӀуманаш ду-кх.